C'est mon quatrième jour, Lyon. Donc j'ai commencé mardi, donc non mercredi, mercredi. Donc le dernier repas, les khdeto. Donc clét mardi soir et à partir de mercredi, mazit clét wallo. Donc de mercredi, حتى اليوم, ça fait 4 أيام. Et demain, je vais entamer le 5e jour. Ça sera اليوم الخامس غدوة. علاه قررت باللي راح نكمل نزيد اضرب على الطعام. Je vais poursuivre la grève de la faim اليوم. نقول لكم الحق، حسيت روحي عندي قوة باش نكمل ديجا أولا parce que alhamdoulilah franchement ما رانيش je me sens pas fatiguée. Si je suis un peu fatiguée ماشي كيما العادة mais en tous les cas ça va. الصحة تاعي alhamdoulilah. Donc j'ai décidé de continuer déjà parce que راني نشوف باللي الهدف le but de cette grève de la faim الهدف تاع الإضراب تاع الطعام مازال ما وصلت له donc il faut poursuivre. لازم vraiment لازم je continue parce que الهدف هو الناس يهضروا على إضراب تاع الطعام تاع خاوتنا 84 اللي راهم في الحبس 84 ديتنو. نقول لكم الحق الناس كاين بزاف اللي راهم يبعثوا لي يرسلوا لي يعطيكم الصحه. ميرسي بوكو على التضامن معايا. ميرسي pour votre solidarité. Vraiment je tiens à remercier tout le monde. يعطيكم الصحه. شكرا كاع الناس اللي يرسلوا لي ويسقسيوني اللي عيطوا لي كاين بزاف الناس اللي سقساوني كومون سافا اسكو راني نحس روحي مليحه ولا لا. وفرانشمون الجواب تاعي هو راني خير من خاوتي في الحباس. نقول لكم الحق راني خير من خاوتي في الحباس باسكو شوفوا انايا الحمد لله عندي صحه. وقبل ما بديت اضراب على الطعام كنت ناكل نورمالمون، كانت عندي صحه. Voilà, je fais pas pitié, je suis pas maigre, etc. Mais نقول لكم خاوتي اللي راهم يديروا اضراب على الطعام في الحبس. السلام عليكم هانا. السلام عليكم. Donc اختي هانا هي elle aussi elle fait la grève de la faim et aujourd'hui elle a décidé de continuer aussi. يعطيها الصحة. Merci beaucoup هانا, tu me donnes beaucoup de courage parce que كي نكونوا كيف نديروا اضراب على الطعام تجي اسهل. C'est beaucoup plus facile que تكون وحدك quand même. Il vaut mieux être plusieurs. Donc يعطيك صحة اختي هانا. J'aimerais bien تطلعي معايا ومن بعد باش تقولي علاه راكي ديري لا غريف دو لا فان واش راكي تحسي الاحساس تاعك باسكو هضرنا اليوم بزاف. فكل يوم رانا نهضروا كيف باش نشوف كيفاش راهي تحس روحها كيفاش انا نحس روحي etc. Et franchement, on ressent la même chose, toutes les deux, on ressent كيف نقول لكم تقول اختي هانا تقدر تقولها خير مني بالعربية mais en tous les cas il y a quelque chose de spécial qui se passe. On se sent bien, on se sent apaisé et on a l'impression que le but qu'on est en train de poursuivre, il est juste. Donc franchement حاسين روحنا vraiment moi je me sens bien et je me sens pas faible. Je suis عيانة, c'est normal parce que tu prends pas les aliments qui te donnent l'énergie, mais on sent qu'on est vraiment en train de faire quelque chose de juste. Donc اختي هنا إلا تقدر تطلع معايا ومن بعد ça serait vraiment bien باش تهضر على son expérience في هاد الإضراب على الطعام. En tous les cas واش كنت نقول لكم c'est que انايا j'ai une certaine immunité, ça veut dire voilà الصحة تاعي الحمد لله. En plus الخدمة تاعي moi je suis naturopathe, ça veut dire que انا طبيبة mais بصح de la médecine naturelle, ça veut dire نداوي الناس غير tout ce qui est traditionnel, donc les plantes etc.
دوك على بالي بلي الصحة تاعي نعرفها ونعرف كيفاش ندير هاد الإضراب على الطعام باش ما يضرنيش. C'est-à-dire comment écouter son corps quand il faut se reposer, etc. Donc, alhamdoulilah. Par contre, خاوتي اللي راهم في الحباس هادوما les 84 qui font la grève de la faim كانوا ديجا قبل ما يبداو إضراب على الطعام كانوا ماشي فريمون في ظروف جيدة. ils étaient pas dans de bonnes conditions. ما كانوش ياكلوا مليح، ما كانوش يرقدوا مليح، كانوا تعبانين، الضغط بسيكولوجيك اللي عندهم. ça veut dire que ils ont commencé بداو هاد الإضراب على الطعام cette grève de la faim déjà avec de très mauvaises conditions. donc نقول لكم انا الحمد لله راني بخير. خموا على خاوتكم اللي راهم في الحباس، فرانشمون ما تخموش عليا. En plus de ça, على بالكم في الحراش c'est extrêmement sale, c'est très très sale. التما c'est une des prisons les plus sales مع تاع وهران، و c'est une prison vraiment très sale où il y a beaucoup de maladies. بعد شر عليهم، mais en tous les cas il y a beaucoup de maladies, même la peste et le choléra كاين التما، كاين كلش. على بالكم c'est pas propre du tout. Donc ils peuvent attraper une infection pendant que راهم en grève de la faim. يقدروا يمرضوا، يجيهم انفكسيون، يجيهم اي شيء، تبركلوز، كاين لا تبركلوز في الحراش، يقدر يجيهم اي شيء بعد شر عليهم. و ça devient هاد la grève de la faim devient encore plus dangereuse عليهم. donc نقول لكم الحق، احنا انا لا grève de la faim قلتها لكم اول يوم بلي راني ندير هاد الاضراب على الطعام دو مانيير سامبوليك، رسميا فريمون بور رمزيا سمحوا لي، بور ديجا باش نحس هاد الاحساس هدايا، وديجا ما عندنا الذوق في والو، et aussi pour médiatiser leur grève de la faim باش يهضروا عليها الناس. parce que لو كان ما تهضروش عليها une grève de la faim c'est un acte politique. لو كان ما تهضروش عليها واحد ما يسمع بها. franchement si on n'en parle pas personne va en entendre parler, personne va en parler. حنا كجزائريين، حنا كحراكيين ثوريين، لو كان ما نهضروش على خاوتنا اللي راهم يضحيو بهاد لا grève de la faim واحد ما يهضر عليهم. et en fait لازم فريمون ننشروا بقوه. وانا الخدمه اللي درتها اول يوم قلتها لكم ديجا كي قررت باش ندير هذا الاضراب على الطعام لو بروميير جور ماردي سوار، باسكو كان مازال ما بديتش لا غريف دو لا فام ماردي سوار. j'ai envoyé رسلت فريمون بزاف les députés, les élus, les instances, les groupes de travail, les médias, etc. باش نخبرهم على هذا الشيء. والبارح le troisième jour عاودت j'ai encore refait هذا le travail. عاودت vraiment خبرت كاع العالم، خبرته ماشي ماشي العالم المستوى تاعي en tous les cas les élus, les députés, les sénateurs, etc. et خاصة اللي vraiment jusqu'à maintenant وقفوا معانا مع الشعب الجزائري، les parlementaires في البرلمان européen اللي يمثلوا الشعوب، ما يمثلوش هاد التنظيمات كيف نقول لكم الفاسدة اللي راهم يتضمنوا مع النظام الجزائري. donc voilà هاد الخدمة هادية اللي était très très importante de le faire، la médiatisation. ونقول لكم البارح ديجا في الليل شفت بلي الناس ما همش يهضروا بزاف على هاد لي 84 كي سون غريف دو لا فان. شفت بلي هاد لي كاع اللي كتبت لهم اكسيتيرا ما همش يهضروا عليها. donc je me suis dit نعاود نكمل، je vais continuer ونشوف déjà l'impact que ça va avoir. نقول لكم انا ما رانيش نحس روحي كاع bien في راسي. vraiment je me sens pas bien et je trouve que
l'histoire تاع خاوتنا اللي في الحباس les 220 qui sont détenus actuellement وزاد كبر الرقم زاد كبر باسكو البارح اعتقلوا راهم مازالوا ما يعتقلوا اكسيتيرا. ما نقدروش نقعدوا هكذايا ونتفرجوا. il faut vraiment qu'on fasse quelque chose. donc اليوم بالك عطيت لكم responsabilité نقولها لكم. عطيت لكم une responsabilité parce que la grève de la faim اللي ندير فيها انا واختي هانا. اختي هانا كيف انا وهانا كيف مع اختي هانا يد في اليد. كي نهضر عليا نهضر على هانا و vice versa. donc la grève de la faim qu'on est en train de faire, c'est une façon de mettre tout le monde au pied du mur, de vous responsabiliser face à cette histoire. باش كل واحد يحس روحه مسؤول. maintenant راكم مسؤولين aussi على notre grève de la faim حنا. peut-être que c'est un peu une façon de vous mettre au pied du mur, mais il n'y a pas d'autre choix. Franchement, il n'y a pas d'autre choix. Moi, j'ai besoin de pousser. لازم نطبعوا شوية الحالة. donc voilà, je vais mettre au pied du mur les élus, je vais mettre au pied du mur les activistes, je vais mettre au pied du mur Gal Monadélène, et je vais mettre au pied du mur Gal les harakistes parce que هاد القضية vraiment elle est grave. هاد القضية elle est très très grave. c'est vraiment très très grave. c'est pas quelque chose qu'on doit prendre à la légère. vraiment لازم. il faut qu'on prenne au sérieux. Il faut qu'on prenne au sérieux cette histoire. Les 220 détenus, ils sont détenus dans des conditions inhumaines. Vraiment, في طريقة لا إنسانية. هاد les 84 راهم في إضراب على الطعام. mais vraiment, leur santé est en danger, leur vie est en danger. وهما رسلوا لنا à travers هاد l'acte اللي راهم يديروه تاع إضراب على الطعام. على بالكم راهم يرسلوا لنا un message fort. راهم يقولوا لنا هذا واش عندنا، هذا واش نقدروا نديروا. سي نو ديرنيير كارت نضحيو برك كاع بحياتنا. ça veut dire on est capable de mourir et ils pourraient mourir. يقدروا يموتوا بعد الشر. donc راهم يقولوا لنا حنايا ضحينا حتى الوقت وين وصلنا نقدروا نموتوا. اليوم نقدروا نموتوا. وكي بداو هاد الاضراب على الطعام c'est aussi une façon d'appuyer sur l'injustice qu'ils sont en train de subir. franchement ils subissent une grande injustice. نخمم على هادوما الخمسه خاوتي vraiment سهيب باغي، طارق، محتجديت، مالك رياحي اكسيتيرا. هادوما كاع فرانشمون محمد سلمان، درنوني، كاع هادوما خاوتنا فرانشمون ضحاو بزاف. ولينا سي با انا اللي نحس باللي راهم ils ont fait des sacrifices pour moi. c'est aussi pour moi qu'ils ont fait ces sacrifices. ماشي غير ليهم. c'est pas parce que on est tous les prisonniers de ce régime. على بالكم خاوتي on est tous les prisonniers de ce régime. il faut qu'on réagisse. ما لازمش نخليهم يضحيو وحدهم. ونقول لكم حاجه باسكو ميم العائله تاعي ما فهمتش ورايك شويه زعفانه عليا. نقول لكم الحق على جال هاد لا غريف دو لا فان ما حبوش يفهموا. ونقول لكم وشنو هي حياه وحده امام 84 حياه. c'est quoi une vie à côté de 84 vies? c'est quoi? c'est rien du tout. c'est rien. وهادوما ils sont jeunes. هادوما شباب. هادوما c'est le deal sur lequel on doit compter. franchement je vous dis franchement il n'y a pas d'autre solution. alors ça serait bien لو كان كاين ناس يقدروا يديروا aussi la grève de la faim. plus le nombre va être important, plus il y aura d'impact médiatique et même vis-à-vis des instances internationales. لو كاين بزاف الناس اللي يديروا اضراب على الطعام خير. دوك كاين دي بيرسون اللي قالوا لي راح يبداو نهار الاثنين. كاين اختنا ندى في مونريال
رسلت لي يعطيها الصحة. فرانشمون قلت لها لازم نهضر عليها باسكو هاد المرأة بكاتني. كون جي لو واش رسلت لي، كي قريت واش رسلت لي ولا غير بكيت. بكيت باسكو واو. تحسب روحك بلي انت راك دير حاجة مي تشوف بلي الناس راهم يديروا اكتر منك مي فريمون كوا. هاد المرأة هادي عندها 3 دراري جو كخوا، عايشة في مونريال، تخرج كل سمانة في الحراك تاع مونريال دوبشي 2 ans et demi. و قاعد لا فامي تاعها في الدار عايشين كاع وريتم تاع الحراك. فريمون عايشين كاع التوقيت تاعهم هو الوقت تاع الحراك في دارهم في حياتهم في كلش واش يديروا كاع واش يديروا. وقالت لي بلي هما ديجا هي راح تبدا لا غريف دو لا فان نهار الاثنين. مي قالت لي بلي ديجا في حياتهم هما يبارت با اون فاكونس، ما عندهمش القلب باش يروحوا اون فاكونس، ما يخرجوش، ما يشريوش حاجه اللي ماشي nécessaire qui n'est pas de première nécessité. قالت لي ميم كي ناكلو ما ياكلوش الحلوى ولا ما ياكلوش ils se font pas plaisir parce que ما عندهمش القلب باش هما يعيشوا مليح وخاوتهم راهم يضحيو في البلاد. فرانشمون هاد المراه هادية j'aurais bien voulu تطلع معايا ندى، جو سي با الا راهي هنا. جيمغي بيان هي تهضر على سون هيستوار واش راهي تعيش مع ولادها. هاد المراه هادي عطاتني واحد الشجاعه خاوتي. واو كي قريت الميساج تاعها والله العظيم غير بكيت. بو هاد اليامات هادوما جو سوي ا فلور دو بو كوم اون دي، ça veut dire ما باش لا سي لا grève de la faim. En tous les cas, voilà, je suis à fleur de peau. Et ça veut dire que le بكا يجي وحده. هذا ce que ça veut dire. Et donc هاد المراه هادية فريمون ميرسي، برافو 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 هاد العائلة، برافو افو ندى دو مونريال. جو بونس كو الناس تاع مونريال يعرفوها باسكو تخرج كل حد. دونك يا اختي هنا جو سي با سي تي لا، جيمري بيان تطلعي معانا. Je vais essayer d'inviter Hana. Hana, je t'ai envoyé une invitation. Je sais pas si ça a marché parce que هذه أول مرة نبعت une invitation. Normalement, الناس هما اللي يديروا في l'écran, mais je sais pas ça marche plus. على بالكم فيسبوك تاعي ولا كارثة. Vraiment. C'est devenu très compliqué. J'ai énormément de signal كل يوم بزاف signal في الصفحة. ما نقولكمش باسكو مانيش حابة نكسلكم راسكم. راني نشوف بزاف الناس يديروا سينيال. قلت والله ما نزيدش عليهم. مي والله الصفحه تاعي في فيسبوك سي اون كاتاستروف. يا دي مومون ما نقدرش ننشر اون فوتو، ما نقدرش ندير كومونتير، ما نقدرش ما ندير ان لايك. دي فوا كي نخزر دي لايف ولا ما نقدرش نلايكي. فوالا دوك لا tu vois pas mon invitation. كيف هذا هنا tu vois pas mon invitation. Attends parce que je te attends, je vais te l'envoyer, je vais te la renvoyer. Je vais te la renvoyer. Je vais te la renvoyer. Normalement, ça marche. J'arrive. Est-ce que tu l'as reçu, Anna? نزيد نبعتلك. Sinon, essaye toi, Hana. ما على باليش. Si انتي هانا بالك. Je sais pas comment faire, Hana. ما على باليش والله. Ajouter. Avec
بعتلك au moins هانا بعتلك au moins 5 ولا 6. Je dois faire un réglage. Quel réglage? Attends. Je sais pas, Hannah, franchement. J'arrive. Je t'ai envoyé au moins, Hannah. Ça fonctionne pas. Là, je suis désolée. J'aurais bien voulu que Hannah t'adresse à sa grève de la faim. Parce qu'elle continue, il y a aussi اليوم معايا. Mais c'est pas grave, معليش, c'est pas grave. Tant pis. Tant pis. En tous les cas, voilà. Comme pour moi, c'est très important les tahadro à la grève de la faim. T'as les 84 détenus. Hadro عليها بقوة. هضروا بزاف على المعتقلين الرأي les 220. Il faut en parler vraiment avec force. Il faut pas hésiter à interpeller les parlementaires, les élus, tout le monde. كاع الناس اللي تعرفوهم هضروا عليهم. Parce que راهم يضحيو vraiment. أنا ما رانيش نضحي كيما هما. Je suis pas en train de sacrifier autant qu'eux. Et je n'ai pas sacrifié autant qu'eux. Parce que هما راهم لداخل وراهم في الحبس. Donc voilà. حبيت برك نقول لكم pourquoi je continue. Après لو كاين ناس اللي يقدروا هما يديروا la grève de la faim poursuivre, ça veut dire إلا نحنا نحبسوا هما يبداوها. C'est très bien. Il faut un maximum. D'ailleurs لو كان هادو على بالي بلي كاين ناس بعثوا لي قالوا لي ils sont en grève de la faim ما نعرفهمش. En tous les cas, s'ils peuvent faire une vidéo, يقدروا يديروا لنا فيديو قصيرة برك يهضروا فيها يقولوا voilà, je suis en grève de la faim, pourquoi, comment, et نقدروا ننشروها. même ما يوريوش إلا ما يحبوش إلا راهم في الجزائر ما يوريوش وجههم. C'est pas un problème. Mais en tous les cas, ça serait bien que تبعتوا لنا une petite vidéo, comme ça on encourage les gens à faire la grève de la faim. Et bien sûr, il faut que vous soyez en bonne santé, hein, بالكو. لازم تكون الصحة تاعكم déjà راكو en bonne santé. Les personnes اللي عندهم problème de diabète, hypertension, ou là les personnes par exemple اللي كان عندهم Covid il y a pas longtemps, بالك ما le corps تاعهم ما عندوش القوة vraiment باش يدير هاد الإضراب على الطعام. Donc il faut peut-être s'abstenir, استناو شوية. Le temps que تكون عندكم الفرصة. Donc c'est mieux لو كان تكونوا بصحة جيدة et تكونوا مرتاحين. Et les conditions aussi dans votre environnement sont favorables. Pas de stress, etc. Parce que يقدر يزيدلكم. Voilà. أنا ما خممتش قلتها لكم. mardi كي خرجت من تي جي في لحقت من باري دخلت من باري. هذاك وين j'ai décidé بلي ندير la grève de la faim d'une manière spontanée بلا ما نخمم. دوك ما وجدتش فريمون روحي اكسيتيرا. ميم ظروف شخصيه ما وجدتش روحي ما رتبتهمش. مي بون سي با غراف سي كوم سا. هادي حبها ربي هكذايا. دوك نروحو هكذا. سي با ان بروبليم. دوك فوالا لو كان تقدروا ديروا دي بتيت فيديو ميم الا ديروا يوم برك مي ما تقعدوش وحدكم. لو كان ديروا يوم برك خبرونا. Il faut que nous moi par exemple dans les communications avec les médias etc. نقدر ندير les petites vidéos, نقدر ندير des photos, des messages, je sais pas. هذا كاع يدير لنا كيف نقول لكم des arguments باش ندافعوا على خاوتنا اللي راهم في الحبس. دوك هما ما راهمش نعاودها هذه باسكو كاين ناس ما فهموش. ما راهمش en grève de la faim في اضراب على الطعام
parce que les conditions de détention ne sont pas favorables, hein, parce que les talbos, je sais pas, يوصلهم la cellule ou la يعطيولهم هادي. Non, c'est pas du tout pour ça, hein. راهم إضراب على الطعام par rapport à l'injustice qu'ils subissent, tout simplement, c'est tout. C'est par rapport à l'injustice qu'ils subissent على القضية تاعهم sur leur arrestation arbitraire depuis le départ. Attends, j'arrive 2 secondes. Sur leur arrestation arbitraire et tohma qu'ils ont eu تاع الإرهاب, parce que maintenant كل واحد حب يرجعوه إرهابي. Maintenant c'est nouveau ولاو كاع إرهابيين. Et on voit اليوم قلتها لكم إلا تبعتوا كاين حاجة راهم ils sont en train de préparer quelque chose. Ils sont en train de préparer quelque chose parce que j'ai vu قريت بزاف les articles في les journaux وين يقول لك l'islamisation de l'Algérie. راهم يعبزوا هاد لو بوتون, نعرفوهم كي يبداو يعبزوا هكذا هاد لو بوتون, ça veut dire ça sent pas bon. الريحه ماشي مليحه. حبوا يخلقوا حاجه في الجزائر اللي ما عجبتنيش كاع, والثوره تاعنا ما عندها حتى علاقه مع هذا الشيء. Il va falloir vraiment réfléchir à une stratégie pour contrer cette propagande et ne pas laisser installer un climat في الجزائر, notamment كيما داروا في les années 90. Parce que واش قريت قال لك le parlement il va être islamisé. Les articles يقول لك l'islamisation du parlement. معناتها بالك راهم يوجدوا ان كو ديتا, بالك راهم يوجدوا لنا حاجه ان ايتا دو سياج اكسيتيرا في الجزائر, ونعرفوهم هادو خبثاء واش يقدروا يديروا كيما داروا في لي زاني 90. ما تقولوش بلي ما يعاودوهاش اليوم, يقدروا يعاودوها. سورتو هادوما واش راهم يديروا, هادوما التهمه تاع الارهاب, حبوا يلصقوا ليتيكات ارهابيه على رشاد, إرهابي على هذا, إرهابي على هذا. فوالا دوك هاد الاستراتيجية تاعهم كاع باش توصلنا باللي في الجزائر إرهاب, ويعاودوا يوصلونا كيما داروا في لي زاني 90, يغلقوا البلاد, يغلقوا كلش, وحنا نوريو إرهابيين ويبداو يحاربوا فينا واحد بواحد كوم دي لابان. يبداو يتيروا علينا كوم دي لابان, يحبسوا فينا ويدونا الحباس ويقتلونا ويعذبونا اكسيتيرا. بعد الشر, mais franchement هادوما انا j'ai aucune confiance en eux, parce qu'ils se retrouvent dans une situation اليوم où ils n'ont pas 36 milliards de solutions. هادوما les élections, هادوما les législatives اللي داروهم لنا على بالهم بلي ما عندهمش شرعيه. Ils vont pas obtenir une légitimité à travers ces élections. Même ils ضمنوا معاهم فرنسا وعاونوهم باش يديروا هاد الانتخابات هادوما, عاونوهم في الجاليه. شفتوا في باريس كيفاش لا بوليس, ماشي غير لا بوليس, جابوا لنا لي جاندارم, جابوا لنا لي سي ار اس باش يحكموا القنصليه تاع الجزائريه في باريس. C'est incroyable, incroyable. عبالكم jamais ما شفتها هادية والله العظيم. ميم كوت يا يو, pourtant انا عايشه هنا depuis très très longtemps في فرنسا, ميم كوت يا يو هنايا دي attentats, دي ما على باليش هنايا y en a eu des choses. jamais ما شفت هكذا في حياتي. بناو حيط قدام القنصلية تاع باريس. شفتوا لي فيديو لي لايف اكسيتيرا, بناو حيط, داروا حيط باش ما نجوزوش. تقول عبالكم حبوا je sais pas. Pourtant il y a eu le 12-12, qu'il y a eu le 12 décembre وين كاع on a manifesté devant les consulats, ما صرا والو, ما درنا والو, ما دخلنا لهمش, ما كسرنا ما والو. حنا قلنا سلميه, on est pacifique. le 1er novembre pareil, ما كسرنا والو, ما درنا والو. وعلاش هاد المره بناو حيط؟ وعلاش؟ واش قالوا لهم النظام الجزائري؟ واش قال لهم؟ اسكو ما كذبش عليهم ولا ما نباليش؟ قال لهم بلي رايحين نجموا عليهم, كحنا فريمون ارهابيين, كو جو سي با لي سيرفيس مخابرات تاعهم جاهم معلومات كم رايحين نصدموا عليهم اكسيتيرا. باسكو الا رفدوا لنا كاع المسيرات في باريس
avec avec la justification des élections, c'est pas pour rien. C'est pas pour rien. Ça veut dire que Huma داروا لنا la justification تاع les élections تاع في الجزائر باش يرفضوا علينا المسيرة في باريس. Donc dimanche dernier, il y a eu aussi 2 fois avant. Donc قال لك على جال الانتخابات parce que il y a des risques il y a des risques de conflit etc. واش حكاو لهم واش قالوا لهم واش je comprends pas. اول مره نشوفها هذه كيفاش فرانشمون السلطه الفرنسيه كيفاش ضمنت هذه المره فريمون بقوه مع النظام الجزائري في هذه الانتخابات. تقول الانتخابات تاع فرنسا دارتها في دولة وين فيها قرة وين فيها حرب. باغ اكزومبل لو كان فرنسا كانت دارت انتخابات وعندها بيرو في ما على باليش في سوريا ولا في بلاد وين فيه حرب بالك يديروا حيط قدام القنصلية ويديروا الكاميونات هكذا. مي ما كاش حرب هنايا والجالية لا دياسبورا دوبي 2 ans et demi الحراك تاع الجالية il a toujours été pacifique سلمي ما كسرنا والو ما درنا والو. Toutes les déclarations de préfecture ont été faites en temps et en heure. واحد ما ضرب واحد ما قتل واحد encore moins. ما كسرنا حتى حاجة. شجرة بالك شجرة ما une branche d'un arbre n'est pas tombée في باريس في مسيرة. Donc je comprends pas علاش قاعد شي. même les gilets jaunes ما داروا لهمش هكذا خاوتي. même les gilets jaunes ما داروا لهمش هكذا. بناو حيط. même l'Élysée كي les gilets jaunes كانوا حابين يروحوا l'Élysée ما بناوش حيط قدام l'Élysée. علاه داروا هكذا قدام القنصلية ما فهمتهاش. j'ai pas compris. franchement لازم نفهموا لا استراتيجي تاعهم وين حبت تدينا. فريمون واش قال لهم واش باع لهم النظام الجزائري باش يوصلوا على هذه الدرجة هذه. Donc il faut faire très attention à ça. نقول لكم انايا je vous avais montré البطاقة تاعي هاي لك تاع الانتخابات. اللي ما يحبوش يامنوا درت لكم لا فوتو بالاسم تاعي نوريكم. ها باش الا كنتو تشوفوا الاسم تاعي فوالا وشوفوا هاكو تشوفوا j'ai jamais voté و ما كارت نقولها لكم هكذا بالك تعرفوا شحال في عمري. لا كارت تاعي elle a été faite en 95 هاي لك en 95 من 95 بون قبل ما كنتش نقدر نفوتي مي depuis 95 والو زيرو. j'ai jamais voté donc depuis ma majorité باش تعرفوها depuis ma majorité j'ai jamais voté ou je voterai jamais في هاد البلاد tant qu'il y a une dictature militaire اللي تحكمها. il y a pas une vraie démocratie وين الشعب هو اللي يقرر والمادة 7 و 8 هي اللي تطبق. باغ كونت عندي هادي انا وريتها لكم. هادي جو في لوتيليزي وفي لي ميساج اللي بعثتهم كاع لي زيلو قلت لهم الجالية في فرنسا en 2022 كاين انتخابات رئاسية في فرنسا. en 2022 on va avoir une bonne mémoire. on va avoir une très bonne mémoire ورايحين نتفكروا مليح شكون ضامن معانا وشكون ضامن مع النظام الفاسد. donc هذه je vais l'utiliser en 2022 و j'encourage tous mes concitoyens اللي عندهم la double nationalité في فرنسا كو حنا نخدموا اليد في اليد باش نوجدوا جوستومون هاد الاستراتيجيه ضد ماكرون. باسكو ماكرون واش ورانا هذا ماكرون دو توت فاسون نورمالمون في 2022 راح يصوتي. دونك واش ورانا بلي هاد لا ديكتاتور رغم كاع واش صرا رغم ما كاش حقوق الانسان رغم لي تورتور اعتقالات لا ريبريسيون رغم كل شيء malgré tout ça
هو ضامن معاهم ومازالوا متضامن معاهم يا خاه. Alors qu'il y a eu deux résolutions qui ont été votées par le Parlement européen. Donc le Parlement européen هو يمثل الشعوب. Donc ce sont les peuples européens. Donc الشعب الفرنسي تمثلوا البرلمان الأوروبي. Donc الشعب الفرنسي قال ماكرون قال له حنايا رانا متضامنين مع الشعب الجزائري اللي راهوك في ثورة منذ سنتين في هذاك الوقت. ورانا فريمون رانا في نفس الفكرة، رانا ضد الاعتقالات تاع الصوفية في الجزائر، رانا ضد كاوش لي ديباسمون كي اون الجيري، ورانا ضد النظام العسكري. Le Parlement européen a dit ça, les parlementaires européens ont dit ça. Donc le الشعوب قالوا هذا الشيء، وmalgré ça Macron il a continué. Donc on voit qu'il y a des choses qui sont beaucoup plus importantes pour lui. وحنايا on va s'en rappeler en 2022, monsieur Macron. En 2022 on va s'en rappeler. Non seulement on va voter contre vous, mais quand toutes les personnes comme vous qui se sont solidarisées avec ce régime. On va s'en rappeler et on n'a pas la mémoire courte. Et il serait temps, franchement, le Jalia. حان وقتنا الآن. حان الوقت أن نكونوا فرصة. 6 مليون 6 ملايين في فرنسا يا خوتي، 6 ملايين في فرنسا. حان وقتنا. حنا قوة كبيرة، يقدر مام يخرج رئيس جزائري في فرنسا. تلموك حنا عندنا قوة. يقدر يخرج رئيس هنايا في فرنسا وهو أصلا جزائري، عنده لا double nationalité. Ce n'est pas contradictoire, hein. C'est possible. Donc حان وقتنا vraiment que نفطنوا نوضوا ونتوحدوا ونخدموا على pour l'intérêt du peuple algérien, pour l'intérêt de notre pays. ضد هاد المافيا. il serait temps. C'est pas parce que رانا عايشين هنا que ça nous concerne pas, ça nous concerne. Moi je veux un état de droit pour mon pays, même إلا راني عايشة هنا راني لاباس بيا الحمد لله، mais je veux un état de droit dans mon pays. راني حابة كي نحبط للجزائر même en vacances، راني حابة ما نحشمش ببلادي، ما نحشمش انايا ديجا، نحشم كي نجي في الجزائر وراني كنت عايشة في خير ونشوف كاع واش كاين تما. Ce n'est plus possible de vivre comme ça. Ce n'est plus possible de vivre comme ça. نقولكم الحق. Donc voilà, il faut faire ce travail de sensibilisation de la diaspora qui a la double nationalité, pour les inciter à utiliser leur voix d'une manière stratégique et judicieuse contre l'Élysée. Donc ça peut représenter une menace, parce qu'à la base, comme on m'a aussi eux ils ont peur des voix, ils ont peur des électeurs, ils ont peur de l'opinion publique. يخافوا الرأي العام ويخافوا اللي ينتخب، يخافوا هادوما اللي ينتخبوا. هادوما ما يخافوهمش باسكو de toute façon مزورين، هادوما مزورين دابا. je la garde en souvenir. كنت قادرة نحرقها ولا نرميها. je la garde en souvenir déjà باش نوري لكم بلي jamais ما فوتيت. هادي سي une preuve historique. يخاه jamais ما فوتيت. ما كاش بزاف اللي يقدروا يديروا هادية. وهادية هذا سي سلاح، سي une arme. على بالكم هذا سلاح تاع الجالية الجزائرية في فرنسا. C'est notre arme aujourd'hui et on doit vraiment l'optimiser, on doit travailler là-dessus. فهموها مليح. Voilà, donc par rapport à la grève de la faim, je sais pas combien de temps je vais continuer, tout dépendra de vous. Tout dépendra de Thomas Khouté. Et là vous parlez على قضية المعتقلين الرأي. Si c'est médiatisé, إلا ما تخليوهمش، إلا ما تنساهمش، je vais arrêter la grève de la faim إن شاء الله. إلا كاين ناس يقدروا يديروا إضراب على الطعام aussi soit en même temps، soit أنا نحبس وهما يكملوا و on continue لهكذا لا chaîne، soit أنا نكمل وخلاص. c'est pas voilà.
il y a اختي هنا malheureusement, la plupart des Français d'origine algérienne ne votent pas et ne se rendent pas compte de l'arme redoutable que cela peut constituer. C'est vrai, la citoyenneté, déjà, ça s'apprend. C'est-à-dire que quitte à في بلاد وين تخلص les impôts, voilà, euh, un pays où tu participes à l'économie, à la vie de la société, etc., tu dois aller voter normalement pour choisir qui va décider pour toi pendant 5 ans. Et c'est vrai que في الجزائر c'est pas le cas. في الجزائر c'est نقول لكم الحق c'est مزورة d'avance les dés sont pipés كما قال الآخر. les dés sont jetés هما à l'avance ils savent شكون راح يخرج شكون ما راح يخرج. d'ailleurs هذا البرلمان ما يمثل غير فيه غير اللي يمثلهم هذا ما كان. Par contre, en France, il y a possibilité. Les élections, jusqu'à maintenant, apparemment, elles sont pas quand même truquées, hein, elles sont pas mzouren, ça c'est clair. Il y a un dépouillement scrupuleux, voilà, c'est vraiment surveillé, etc. Et on est quand même tout de même dans une démocratie. Par contre, il est important de voter. Déjà, pour par la suite représenter une force et une voix qui compte. Quand tu votes, tu es une voix qui compte. Et pour choisir les bonnes personnes. Donc, لازم maintenant الجالية تتعلم تفوتي هنايا في فرنسا. تتعلم تفوتي aussi pour devenir une arme redoutable. Parce que كاين الناس ils sont beaucoup plus intelligents que nous. Hein. Eux ils votent, et ils ont des lobbies, ils ont des groupes qui pourtant ils sont minoritaires ماشي كما حنايا ماشي كما حنايا. قلت لكم ديجا المثال تاع لي زارمينيان هنايا في فرنسا كمشى بصح دايرين حاله ils sont partout. حنايا les Algériens on est 6 millions, 10 millions en Europe وما راح لهمش فينا. Ça fait 2 ans et demi que حنايا رانا نسوقو نمشي ونديرو tout هنايا في الجالية. و malgré ça Macron يقول لك mon ami Macron mon ami تبون. فوالا دوك لازم نفهموا هاد الفرصة اللي عندنا. كنت حابة نهضر لكم على هاد الشيء. Et surtout ما تنساوش خاوتنا معتقلين 220 détenus, plus de 220. على باليش شحال رانا ما الا تقدروا تقولوا لي شحال راهم معتقلين اليوم في الحباس. في الثورة في ثورة التحرير ما كناش نطلبوا فرنسا تطلق سراح المعتقلين اللي كانوا عندها parce que c'était des détenus de guerre. Là, on n'est pas en train de demander à ce régime de libérer les détenus, c'est à nous de les libérer. Les détenus à Doma, ils n'ont pas été détenus par une justice juste. Adala mustaqilla. Ils sont pas détenus suite à des accusations justes. Donc, on n'a pas à demander à ce régime de les libérer. On doit les libérer d'une manière forte. Vraiment en mettant ce régime face à ses contradictions. ونديروا له الضغط حتى ما يكونش عنده il a pas d'autre solution. ما يكونش عنده حل آخر que il les libère. يحررهم. Donc voilà, ما راناش في كيما في الحرب في الحرب تاع الاستقلال, mais ça y ressemble fortement parce que franchement رانا في سمحوا لي ضغط شويه. je suis désolée بديت ندوخ en plus نسيت نجيب كاس ماء معايا. en tous les cas ما رانا مستعمرين. voilà ce que je voulais dire. رانا مستعمرين. هذا استعمار. كي عندك نظام في بلادك, كي عايش في بلادك وما تقدرش تروح من منطقة الأخرى, ما تقدرش تخرج كما تحب, ما تقدرش تدير العلام فوق ظهرك, ما تقدرش تقول واش تحب.
بلا ما يعتقلوك هذا استعمار. C'est pas autre chose. هذا استعمار. On peut pas l'appeler autrement. On peut pas l'appeler autrement. سمحولي. C'est la définition تاع الاستعمار. هذا كاع واش قلت لكم c'est la définition تاع الاستعمار. كي يولي عندك كثر من 200 معتقلين الرأي، مضروب 84 مضروبين على الطعام، التعذيب، لا ريبريسيون، الضرب، الشتم، الضغوطات على كل الصحفيين، الضغوطات على كل المناضلين، ما تقدرش تمشي نورمالمون. قلت لكم ميم الاعلام كي تخرج الاعلام في الشارع في بلادك، اعلام وطني، يجيو يعتقلوك. ما تقدرش تخرج تليفون تصور بلا ما يجيو يعتقلوك. ما تقدر دير والو. ما تقدرش تتجمع مع خوتك 5 في الطريق بلا ما يجيو يقولوا لك واش راك دير هنا، علاش راك هنا. سي هذا استعمار. c'est pas autre chose. c'est vraiment une colonisation, une force de colonisation. سمحوا لي راني دخت، ما نقدرش نقعد معاكم والله العظيم، راني دايخه. je suis désolée. سمحوا لي. En tous les cas, j'espère que le message a été clair. Dans les prochains jours ما على باليش كيفاش تكون الصحه تاعي، نقدر نعاود لكم اللايف ولا لا. est-ce que je sais pas. نقول لكم صراحه راني كيما خاوتي اللي راهم في الحبس لي 84. j'ai l'impression que ما عنديش بزاف، j'ai pas beaucoup de solutions entre les mains pour faire comprendre aux gens à quel point c'est grave ce qui est en train de se passer. J'ai pas l'impression d'avoir beaucoup de possibilités que de faire ça. Quelles que soient les conséquences. نقولها لكم. والحياة تاعي ما عندها حتى قيمة قدام 84 حياة. العائلات كاع اللي راهم وراهم، خاوتهم، اخواتاتهم، كل عائلة اللي راهي كوراهم وكاع واش ضحاو، الحياة اللي راهم عايشين فيها. الحياة تاعي انا ما عندهاش معنى اكثر من تاعهم. donc je vois pas pourquoi on doit se soucier de ma vie انا، de ma santé plus que. خموا عليهم، انا نخمم على روحي. خموا عليهم وهضروا عليهم هما. انا لو كان يصرى لي حاجه، كاين هنايا، كاين مستشفى، كاين اطباء، كاين كلش. راني كمان في بلاد الخير. لو كان يصرى لي اي شيء، لو كان هاد لا grève de la faim se passe mal, j'aurai un suivi médical, j'aurai une assistance. كاين ناس اكسترا هما واش عندهم هما واش عندهم ديجا كي كانوا ياكلوا ما كانوا عندهم والو. واش عندهم هما؟ même les avocats aujourd'hui, ils ont tellement de pression, les avocats aujourd'hui, qu'ils n'arrivent plus à les défendre correctement. نقولها لكم. ou franchement je peux pas mettre le mot je peux pas en vouloir aux avocats. les avocats aujourd'hui راهم كمشة. ils sont بالك une trentaine اللي راهم يدافعوا. هيئة الدفاع معتقلين الرأي ما راهمش بزاف. et vraiment نحييهم parce que c'est vraiment pas évident. بأموالهم بصحتهم راهم يدافعوا على هاد المعتقلين et ils peuvent pas tout faire. donc c'est pas facile et c'est pas facile. donc خموا على خاوتكم اللي راهم معتقلين. parlez d'eux s'il vous plaît بزاف كل يوم. اللي يعرفوا ناس des médias, des journalistes, etc. كتبوا لهم، هضروا عليهم. faites des pressions, je sais pas. après c'est clair que نقدر نقول لكم في الجزائر نقدر نقول لكم خرجوا ما تخافوش ونقدر نقول لكم بزاف الحاجات. نقدر نقول لكم بزاف الحاجات. الهضره سهله كما نقولوا. je peux vous dire beaucoup de choses.
mais je suis pas à leur place et la situation n'est pas facile. كان يقلك بعد هاد الانتخابات les choses vont changer, on verra. Les choses vont changer, je veux dire, pour le Mu'taqalin et pour Dorotat. Mais ça changera pas pour le Jazair. Ça changera pas. عباكم السمانه اللي فاتت قولها لكم هدرت مع عائله تاعي عيطوا لي من الجزائر قالوا لي اسيا بركاك وسا سوفي وخافوا عليا وهادي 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 اي قالوا لي ça changera jamais في الجزائر c'est comme ça changera jamais bah قلت لهم franchement heureusement que في 54 ما خموش كيما نتوما heureusement que في 54 المجاهدين ما كانوش يخمو كيما نتوما ah ça change rien ça changera jamais France jamais ما تروح etc و هاد الاستعمار ما نقدرولوش etc et ben franchement الحمد لله اللي ما سمعوكمش الحمد لله اللي ما كنتوش نتوما في 54 وكانوا دي رجال voilà مانيش حابه je veux pas me prendre la tête avec ma famille ولا نفهمهم je comprends هما راهم خايفين عليا et c'est totalement normal mais لو كان ما نضحيوش on n'a rien sans sacrifice on n'a rien sans sacrifice on n'a rien du tout faut se sacrifier un minimum donc voilà هذه مسؤولية تاعي aussi c'est ma responsabilité قال العائلة تاعي اللي راهم يقولوا لي اسيا بركاك بركاك la grève de la faim c'est ma responsabilité je suis responsable de ma personne de qui je suis tous mes engagements j'en suis responsable je veux pas vous engager Thomas مانيش حنهضر عليكم ولا vous mettre en danger donc سمحوا لي je suis vraiment désolée je parle à ma famille surtout خاصة العائلة تاعي اللي راهي في الجزائر كل العائلة تاعي اللي في الجزائر je suis vraiment désolée mais هدية c'est j'engage ma responsabilité et à l'avance سمحوا لي voilà. Bon, je vais arrêter cela parce que بديت ندوخ شويه باسكو ما جبتش الماء وانا نهضر بزاف نسيت نروح نجيب الماء مش حابه نخليكم ونروح نجيب الماء نعاود نولي donc je vais arrêter ce live يعطيكم الصحه en tous les cas نشكركم كاع الناس اللي اتصلوا بيا كاع الناس اللي كتبوا لي les commentaires les publications merci beaucoup pour votre solidarité ان شاء الله ربي يجيبها خير ان شاء الله خاوتي اللي راهم en grève de la faim j'espère qu'ils vont aller bien que ça va pas que leur état de santé ne va pas s'aggraver j'espère qu'ils vont être libérés parce que ce sont les otages ce sont des otages comme les otages là ils ont été libérés par l'Irhabiyin تاع مركز عنتر donc voilà يعطيكم الصحة merci Hana c'est vraiment dommage que j'ai pas pu te faire monter voilà j'essaie une dernière fois aucune réponse de la part de l'invité à la vidéo en direct franchement sabotage Hana دارونا sabotage ما حبوش et en ce moment قلت لكم Facebook تاعي ça va pas du tout ما راهوكش يمشي comme il faut il y a des fois ما نقدرش ما ندخل في فيسبوك mais bon c'est comme ça et c'est tout voilà يعطيكم الصحة بقاو على خير بارك الله فيكم merci pour tout merci salam عليكم